pagi dan salam kepada umat Kristen yang mendengar. Hari ini kita akan mendengar Alkitab versi Borjo. Sebelum kita mendengar, dan saya akan membacakan Kejadian penciptaan daripada tiada kepada ada. Sebelum kita mendengar, kita akan membacakan Bapa kami, satu kali Bapa kami, Salam Maria, dan kemuliaan. Dimulakan atas nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah namamu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami seperti kami pun mengampuni yang bersalah kepada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Amin. Salam Maria, penuh rahmat, Tuhan sertamu, terpujilah engkau di antara wanita, dan terpujilah buah tubuh Yesus. Santa Maria, Bunda Allah, doakanlah kami yang berdosa ini, sekarang dan waktu kami mati. Kemuliaan kepada Bapa dan Putra dan Roh Kudus, seperti pada permulaan, sekarang, selalu, dan sepanjang segala masa. Dimulakan daripada penciptaan daripada tiada kepada ada. Pada mulanya Allah menciptakan langit dan bumi. Bumi tidak berbentuk dan kosong. Kegelapan menyelubungi permukaan samudra, dan Roh Allah melayang-layang di atas permukaan air. Penciptaan dalam 6 hari. Berfirmanlah Allah, jadilah cahaya. Lalu terus ada cahaya. Allah melihat cahaya itu baik. Lalu Dia memisahkan cahaya itu dari kegelapan. Allah menamai cahaya itu siang, dan kegelapan itu dinamainya malam. Malam muncul dan disusuli pagi, dan itulah hari yang pertama. Berfirmanlah Allah, jadilah cakrawala di tengah-tengah segala air itu, untuk memisahkan air daripada air. Maka Allah menjadikan cakrawala, lantas memisahkan air yang ada di bawah cakrawala daripada air yang ada di atasnya. Maka terjadilah sedemikian itu. Lalu Allah menamai cakrawala itu langit. Malam muncul lagi, dan disusuli pagi, dan itulah hari yang kedua. Berfirmanlah Allah, mengalir dan berkumpullah semua air yang di bawah langit di satu tempat, sehingga kelihatan tanah yang kering. Maka terjadilah sedemikian itu. Lalu Allah menamai bahagian yang kering itu darat, dan kumpulan air itu dinamainya laut. Allah melihat semua itu baik. Berfirmanlah Allah, hendaklah tanah menumbuhkan pelbagai tunas muda, tumbuh-tumbuhan yang berbiji, segala jenis pokok
buah-buahan yang menghasilkan buah yang berbiji, supaya jenisnya membiak dan terus bertumbuh di bumi. Maka terjadilah sedemikian itu. Maka tanah pun menumbuhkan pelbagai tunas muda, segala jenis tumbuh-tumbuhan yang berbiji, dan segala jenis pokok buah-buahan yang menghasilkan buah yang berbiji. Dan Allah melihat semua itu baik. Malam muncul lagi, dan disusuli pagi. Dan itulah hari yang ketiga. Berfirmanlah Allah, jadilah penerang-penerang mengisi cakrawala untuk memisahkan siang daripada malam. Dan jadilah tanda-tanda yang menunjukkan pelbagai musim dan hari serta tahun. Dan jadilah penerang-penerang di cakrawala demi menerangi bumi. Maka terjadilah sedemikian itu. Maka Allah menjadikan dua penerang besar dengan penerang lebih besar menguasai siang, dan yang lebih kecil menguasai malam. Allah juga menjadikan bintang-bintang. Allah juga menempatkan kesemua itu di cakrawala untuk menerangi bumi, dan untuk menguasai siang dan malam, dan juga untuk memisahkan cahaya daripada kegelapan. Dan Allah melihat bahwa semua itu baik. Malam muncul lagi, dan disusuli pagi. Dan itulah hari yang keempat. Berfirmanlah Allah, hendaklah berkeriapan makhluk yang hidup di dalam air, dan hendaklah burung-burung berterbangan di ruang cakrawala di atas bumi. Maka Allah menciptakan pelbagai binatang laut yang besar dan segala jenis hidupan yang bergerak, yang berkeriapan di dalam air, dan segala jenis burung yang bersayap. Dan Allah melihat semua itu baik. Lantas Allah memberkati kesemuanya sambil berfirman, berkembang biaklah dan penuhilah air di dalam laut, dan hendaklah bertambah banyak burung di bumi. Malam muncul lagi, dan disusuli pagi. Dan itulah hari yang kelima. Berfirmanlah Allah, hendaklah bumi mengeluarkan segala jenis makhluk yang hidup, ternakan dan binatang melata, serta segala jenis binatang liar. Maka terjadilah sedemikian itu. Allah menjadikan segala jenis binatang liar dan segala jenis ternakan dan segala jenis binatang melata di muka bumi. Dan Allah melihat semua itu baik. Berfirmanlah Allah, baiklah kita menjadikan manusia menurut gambaran dan rupa kita. Mereka akan berkuasa atas ikan-ikan di laut,
dan atas burung-burung di udara, dan atas ternakan, dan atas seluruh bumi, dan atas segala jenis binatang melata yang merayap di bumi. Maka Allah menciptakan manusia menurut gambarannya. Menurut gambaran Allah, Dia menciptakan mereka, lelaki dan perempuan. Allah memberkati mereka, lalu Allah berfirman kepada mereka, "Beranak cuculah dan bertambah banyak, serta penuhilah dan takluki bumi. Berkewenangan atas ikan-ikan di laut dan burung-burung di udara, dan atas segala makhluk hidup yang berkeliaran dan yang bergerak di muka bumi." Berfirmanlah Allah, "Lihatlah, Aku berfirman segala tumbuhan yang berbiji di seluruh bumi, dan segala pokok buah-buahan yang berbiji, itulah yang akan menjadi makanan. Dan segala binatang di bumi dan segala burung di udara, dan segala yang merayap di bumi yang bernyawa, Kuberikan segala tumbuhan hijau sebagai makanannya." Maka terjadilah sedemikian itu. Maka Allah melihat segala yang Dia jadikan itu, dan kesemuanya sungguh baik. Malam muncul lagi, dan disusuli pagi, dan itulah hari yang ke-6. Penciptaan manusia, lelaki dan perempuan. Demikianlah diselesaikan penciptaan langit dan bumi serta segala isinya. Setelah Allah siap menyelesaikan kerajaan penciptaannya pada hari ke-7 itu, Dia pun beristirahat daripada segala pekerjaan yang telah dibuatnya itu. Lalu Allah memberkati hari ke-7 itu dan menguduskannya, karena pada hari itulah Dia beristirahat daripada segala kerja penciptaan yang telah dibuatnya itu. Demikianlah riwayat langit dan bumi ketika diciptakan. Pada masa Tuhan Allah menjadikan bumi dan langit, belum ada rumpun, semak, dan belukar apa-apa di bumi. Belum muncul tumbuh-tumbuhan apa-apapun di padang, karena Tuhan Allah belum menurunkan hujan ke bumi, dan belum ada orang yang mengusahakan tanah itu. Tetapi dari bumi ada kabus yang naik ke atas lantas membasahi seluruh permukaan bumi. Ketika itulah Tuhan Allah membentuk manusia daripada debu tanah dan mengembuskan nafas hidup ke dalam hidungnya, lalu manusia menjadi makhluk yang hidup. Adam dan Hawa di Taman Eden. Selanjutnya, Tuhan Allah membuat taman di Eden di sebelah timur, dan disitulah Dia menempatkan manusia yang dibentuknya itu. Lalu dari bumi itu
Tuhan Allah menumbuhkan setiap jenis pokok. Ada yang menarik untuk dipandang dan yang baik untuk dimakan. Buahnya termasuk juga pokok hayat di tengah-tengah taman itu, serta pokok pengetahuan mengenai perkara yang baik dan yang jahat. Sebuah sungai mengalir dari Eden, mengairi taman, dan dari situ bercabanglah sungai itu menjadi 4 batang sungai. Sungai yang pertama yang bernama Pison itu mengalir mengelilingi seluruh tanah Hawila, di mana terdapat emas. Emas di situ bermutu baik, dan ada juga batu permata, damar, dan oniks. Sungai yang kedua yang bernama Gihon mengalir mengelilingi seluruh tanah Kush. Sungai ketiga yang bernama Tigris pula mengalir di sebelah timur Asyur. Sungai yang keempat ialah Efrat. Tuhan Allah mengambil manusia itu dan menempatnya di dalam Taman Eden untuk mengerjakan serta memelihara taman itu. Lalu Tuhan Allah memberikan perintah kepada manusia itu, firman-Nya, engkau bebas memakan daripada kesemua pokok di dalam taman ini, tetapi jangan engkau makan daripada pokok pengetahuan tentang perkara yang baik dan yang jahat, karena pada hari engkau memakannya, engkau pasti mati. Maka Tuhan Allah pun berfirman, tidak baik manusia itu bersendirian. Aku akan menjadikan seorang penolong yang sepadan baginya. Lalu daripada tanah Tuhan Allah membentuk segala binatang di padang dan segala burung di udara, dan membawa semua mergastua itu kepada manusia untuk melihat bagaimana manusia itu menamai setiapnya. Apapun nama yang diberikan manusia itu kepada setiap mergastua dan unggas, itulah yang menjadi namanya. Maka manusia itu menamakan segala ternakan, burung-burung di udara, dan segala haiwan di padang. Namun begitu, bagi dirinya sendiri manusia itu tiada seorang pun penolong yang sepadan baginya. Maka Tuhan Allah membuat manusia itu tertidur dengan lena, dan sewaktu itulah dia mengambil sebatang tulang rusuknya, lalu menutup ruang lama itu. Lalu menutup ruang lama tulang itu dengan daging daripada tulang rusuk yang diambilnya daripada manusia itu. Tuhan Allah membentuk seorang perempuan, lalu membawanya kepada manusia itu. Berkatalah manusia itu, ini dia, tulang daripada tulangku dan daging daripada dagingku.
dia akan dipanggil perempuan, karena dia diambil daripada lelaki. Itulah maka seorang lelaki meninggalkan ibu bapanya dan bersatu dengan istrinya. Lalu mereka berdua menjadi satu. Kedua-duanya, manusia dan istrinya itu, bertelanjang bulat, tetapi mereka tidak berasa malu. Terjerumuslah manusia ke dalam dosa. Ular memang lebih licik daripada mana-mana hewan liar lain yang dijadikan oleh Tuhan Allah. Ular itu berkata kepada perempuan itu, "Adakah Allah benar-benar berfirman, jangan kamu makan buah daripada mana-mana pun pokok di dalam taman ini?" Perempuan itu berkata kepada ular itu, "Kami boleh memakan buah daripada pokok-pokok di dalam taman ini, tetapi dalam hal buah daripada pokok yang berada di tengah-tengah taman ini, Allah berfirman, janganlah kamu makan buah itu, malah jangan kamu menyentuhnya, supaya jangan kamu mati." Berkatalah ular kepada perempuan itu, "Kamu pasti tidak akan mati. Memang Allah tahu bahwa pada hari kamu memakannya, akan terbukalah matamu, dan kamu akan seperti Allah yang mengetahui yang baik dan yang jahat." Apabila perempuan itu melihat bahwa buah pokok itu bagus sebagai makanan dan nampak sedap, apatah lagi buah itu mampu membuat seseorang menjadi bijaksana, dia pun mengambilnya lalu memakannya. Dia juga memberikan buah itu kepada suaminya yang bersama-sama, dan suaminya juga memakannya. Maka terbukalah mata kedua-duanya, dan sadarlah mereka bahwa mereka bertelanjang. Lantas mereka membuat cawat penutup aurat daripada dedaun pokok ara. Terdengar kepada mereka suara Tuhan Allah yang berjalan di taman pada ketika hari dingin. Lalu manusia serta istrinya menyembunyikan diri daripada hadirat Tuhan Allah di antara pokok di dalam taman. Tetapi Tuhan Allah memanggil manusia dan berfirman kepadanya, "Di manakah engkau?" Jawabnya, "Aku mendengar suaramu di taman, lalu aku menjadi takut, karena aku dalam keadaan telanjang. Jadi aku pun bersembunyi." Firman-Nya, "Siapakah yang memberitahumu bahwa kamu bertelanjang? Adakah kamu memakai
memakan buah daripada pokok yang telah kularang kamu memakan buahnya?" Jawab manusia itu, "Perempuan yang kau tempatkan bersama-samaku, itulah yang memberikan kepadaku buah daripada pokok itu. Maka aku memakan buah itu." Tuhan Allah berfirman kepada perempuan itu, "Apa yang telah kamu lakukan?" Jawab perempuan itu, "Ular itu menipu aku sehingga aku memakan buah itu." Maka berfirmanlah Tuhan Allah kepada ular itu, "Atas sebab perbuatan engkau itu, terkutuklah engkau melebihi segala haiwan ternakan dan binatang liar. Engkau akan menjalar dengan perutmu, dan engkau akan makan debu tanah seumur hidupmu. Aku akan mengadakan permusuhan antara engkau dengan perempuan ini, dan antara keturunanmu dengan keturunannya. Keturunannya akan meremukkan kepalamu, dan kamu akan meremukkan tumitnya." Firman-Nya kepada perempuan itu, "Aku akan melipat gandakan kesakitan dan kesusahanmu semasa engkau melahirkan anak. Namun begitu, kamu tetap akan mengingini suamimu, dan dia akan berkuasa ke atasmu." Firman-Nya kepada Adam, "Karena engkau menurut kata istrimu, lalu memakan buah daripada pokok yang telah kuperintahkan kepadamu, jangan engkau memakannya. Maka terkutuklah tanah karena kau. Engkau akan bersusah payah mengerjakan tanah dan memakan hasilnya seumur hidupmu. Tanah akan menumbuhkan duri dan onak untukmu, dan tumbuh-tumbuhan di padang akan menjadi makananmu. Hasil keringatmu itulah engkau kelak mendapatkan rezekimu, sehingga kembalinya engkau menjadi tanah. Kerana dari tanahlah engkau diambil. Oleh sebab asalmu debu, maka engkau kelak kembali menjadi debu." Lalu manusia menamai istrinya Hawa, kerana dia ialah ibu kepada semua yang hidup. Tuhan Allah membuat pakaian daripada kulit binatang untuk Adam serta istrinya itu, lalu memakaikannya kepada mereka. Kemudian Tuhan Allah berfirman, "Lihatlah betapa manusia itu sudah menjadi seperti satu daripada kita, yang tahu tentang perkara yang baik dan yang jahat. Haruslah dia dihindarkan daripada mengambil buah pula dengan tangannya daripada buah pokok hayat itu, lalu memakannya, sehingga dia hidup untuk selama-lamanya." Lalu Tuhan Allah menyuruh manusia itu keluar dari Taman Eden untuk mengerjakan tanah, yaitu sumber jasadnya.
Lalu dia mengenyahkan manusia itu keluar. Dan di sebelah timur Taman Eden ditempatkannya 2 malaikat kerubin serta sebilah pedang yang bernyala-nyala dan berputar ke segala arah untuk mengawal jalan menuju kepada pokok hayat itu.